Umulizio nyago kuranderio mundu nga karuense mweko. Nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson asto kunyara ko bato kurigereria na koerera anene ali nyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu into kunyara ko bato gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo isana eme 33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndiye manono manju muri Ndizi TV bunabotambere igwira Jumatatu numwe tutwa kwanda siasa na magendero ekrabene bana bawe ka studio semambe yaboniga senjera yabene kutu kwanda siasa generally asensito ya Kenya netro kumure kire Ekaonti Nyamira ne bintu binde asensito ya Kenya bintu tuguri nanga ki etamri miti yumura igwense kero samston jerege eromo senator be Ekaonti anandi adenna ise comment to 7 years na very bon Iglo 7 years na beko bia korenga ni birengere bia iyale delivery litindi asensito ya Kenya bantu juri amangana industrial park bie chegoi nga kibo korre bogo chikoba aschinse mechu bantu juri na obwamate bwa barainka nga kibole no na sense moye Kisii county ya Kenya bantu juri na mo senator be county ya Kisii na mo jumo governor ajuzi na bantu juri ngani nga kiere karawa de ana dende na akabate governor njumora mutaraja mwana kiwanzi na tunyori ya semambi yabone kromo ngani kira sistri yana tura sense me mitandao of Facebook tonyore Ndizi TV News Digital ine sema ya Facebook nsema ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News so nya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bakana kya kutume kutira se namba ila siskini ngurabu 0792192834 anali bortura kubodi tukurale ayoroje na ba MCA be Ekaonti Nyamira mbale serious mbabwate kirenga gyo kumoruzi Osigo kumwaka isiko mugavana kwa Ekaonti na batebete angiwe kutwara barigika korengana naye oroje na nembe ko gusa osembare serious uzino boende bari tutomere nguchumbe yao ayoroje ekero chukocha kamuchadre do bwiri tukara korinto tara korro tiganda omugeni one libaga banya no mumanyete lakini nde salia bageni baro abange umwishimiwa na bakonyora nabageni basuyirumete nyombe gotaru ne nabageni nerengia bono kura kwani manjumurelia nde tumagocha kasemambi yaboniga Biamano marari makori asilibaga. Nyiri bageri gukwania ba ligeri baito osaba tegereria nda osesibale. Bwakire buya. Inchama lieta ngor ku Beauttah Omanga nyaporo. Na kabairo ma MCA Kisii Nyamira County. Ande na betege siyo kobo muraiwa abange se county leader majority. Igoni mbwato manyase siasa ege. Besides that, wono iganinde se biasara. Onkorani school e Beauttah driving school yere Kisii na Nyamira. Asto kuna okonya abana baito bali ba college school konyora licenses choko and chigari. Tunaguskiri ogi malende, that's what I'm doing at the moment. Yes. Biasana what the school Beauttah driving school e Kisii. Beauttah driving school. Yes. Beauttah kabzana advatimo da I will do that. Ibago cha leli kabisa. Hono mete kwa tere Beauttah sinonye bwa tabu na romo kwa siri bwa mangana yobo sombi no bwa gachi weji paralinde nere roads. Kibuji mamrukume na enda we kali asensema ya NTS jirese sikagorosu na la kanyoro bukurka numbororo. Jirese jiro jinyinge jine jenya kwa printed machine sharegete. Abo nara bono na asensema yo bonjere ningo kubori bongo na tora zaba yasia na kira kwizali kwande ai ngakiri ngane rio kodigere ya ena inu mwasomi bari batagire kwa na jirese na jimashini jigasaregete abokore kwenda ngora kumushima na very frustrating sana na bego itomo sana inga abantu basomire for the last almost several months now batara ku driving license chabo bakolete serikali nero ya bakoretia mateu bagaeta lakini sakarariria ndiyo
One there before bali kona gotebanga na machine chi break it down into gete mbio. Lakini ndi we are helping nga mwasiri osoiremi. Lakini ekinge ita abantu baito moyo nga tubwatie driving license. The moment go akole gukora driving yao kwende yawe position yao nga ngwaite tamate mugose ngwaite tenko bere captured ne system ya serikali. So mbo bwako endie gari nga tubwati sakarariria. Nowadays bakubwate namba yawe kibande banye bekase e-citizen yali NTSA logo eli ba key in. Onye gwakorera matemu waitire no tatwarari sakarari koboko to kubwatu nga tubwatie DL na bugoti wete kiara all details chia ngo chire captured lakini ndeki matumaini amana aringa omwasiri unaso time we hope in the next 1 or 2 weeks bali batange to gukora driving ni license chaba chinyorirake masakara ingo sokale baewe na bali bande muri school bona iga yenderera mo kwa moyo things will be in order. Biasana, nekar tu dia seme yumete ko fador siasa, wana to negocio ya siasa. Okay. Asense mo corrador me vas con cora avere bara, o gorgo na giro por accident, mo basuka. Toro veri, de daro veri na ko accident. Ego quando ma chuguna avantereva. Avantereva der ko nyarubo manyibu isaine, amet bana bungi jirete sari school ya wate. Sari o ontere manyibu dai saini ko senin ke ko gara au mashimo. From my experience engencho kwegeri kwendie gari means a lot. Abande mbali bayigolete chukuru go setotebe ebiasare binene no korosie bese. Mwanya ro mwada bana 20 obwade chita kamera ongebere go sei komi pa student. Ne matukari serikali ebegete igari 20 igari obwate na yemo. Bono nkomunyo kibarenga matukari 21 ibuna guchikoera etoke goikire goetia abantu abagode kibachire kwa mana kubaeti bare half packed go sebatara iva bataraba baso market yo kwa ndichigari. Lakini ndende ntubona buna bevishiga ntotoko stress mononkeli na ki contact hours chia ono mwalimu uri okosome kwa ndigari igota kiro ego chinsa chia uchoke ense ya mengima otari koba interrupted ayene mwalimu uri agosomie omanya mesa na kipare korolekana omanya nkio bwana to koleka ruri para ikieka rogo somi gugo at least nabo gwafu iti achari ekende nande tu discovery na tokoranie kwende ngeli na ki abantu baita bange oko ende stage kwegeri gario kwa we squad kwa ligie njira ya mkato kwa we license so abantu baito muri skali manyange karoko ende gari elia no bugima bwao no bugima bwori ore kando no bugima bwori ore oimogetie gende school registered bune iye itu agotebiri at least kokora kurona boko manyanki okora gwekonya okonya na bali mogete na bali bagotara na maguru chipara ebya sana omweshimiwa mwegure na tebiri kurwabo asensemo yobo ye bara no tota turacha kerore kyara na tana na bwati school aliyo kwegeria bali bagochukwa nchigari kya driver kwa abantereba meya kwa motereba meya wikonyora mafunzo arama atari kwa nditukerimo mabimbarore nonye ngoigere muri mpaka abantu ba boda boda think so ngoigere muri mpaka abantu ba boda boda igonere biyana abantu mogenda sti school jirji bwato manyi metali kari kromonto bwato manyi ende mosome ororo asinjira nto bato kumanyi mono kana ndaina na changi advert ye school ito mayinga yere kwete nadina kwanda akwanya robo manyi bwa sinjira ya bene bono nataka tunaenda sensemo ya siasa enzito ya Kenya. Kona nayo mheshimiwa ntoranyona naye kesa maguta amenta ligori. Oje maguta na mento bogima bwa kongira abantu bakomoje serikali. Okomenta kwa maguta abuna mheshimiwa. Ngotoko mochi. Of course na serikali. Injebuna common man tin komenta mafuta ligori. Ya goso mwana inchi oli isikalia takunyara kwementa mafuta. Na serikali ya menta mafuta ande kamenta no bwenenu sana. Kamenta no bwenenu. Yego no. Yani ekere mwasiri agosokota banga nkona gutukurira muri igoro ya mafuta mentire. Genda muri mebisima gino. You know. Yani ukuno gochaba Kenya ngi wana murato kole. Tuamentira mafuta. Mebisima nya to kole ma gorali na tuamentire. Very unfortunate. Igo mafuta aliko mentwa achenchire ubugima bwa bananchi sana ndithima itinga serikali onya kira manene ya bantu na bayarengisha ransa as a matter of urgency iligiringa ingitogo kora nturusi akino ni chisiringi komia sa mafuta ya tura stabilize the country gosemera ongebere kera commenta for the last Kuru William Asoegasi chairman almost times 2 almost kero uru atigde yarenge 159 one yachiri 211 or something there about yani it is manageable
ubugima bwa kongire ntumaiti nga itoroji but we hope nga serikali rende toroji ne abantu mbaje baikase bakirigererie lakini batarakirigereria abachumbe baito na romba bwa magoso abachumbe because vonse pikera umuchumbe tayiruda diko wakirisha abananchi bari kwika bateri ni biasara byonse bya assembly national and senate batebe kwika tukwanira mangana ya mafuta barakwana you know onye ndikendiki abere ngobeka bari special session yiga discuss ya mangana geta inki batara abekire kia mafuta karo kibateri ni assembly batebe ngantu go discuss kendi yonse tigatura discuss ya mangana mafuta kiara ubugima bwabere simply unbearable egento bago toyigino arankeringa chigali chonse chabo ichikobe ko mafuta na serikali muchumba tayo barambare ketat for bali bonse bali top positions cha serikali bali go feel the pain to go feel bunantu abaki chibango ba waka na chibango but I hope one day Mungu atatuonekania and then tunarenjera tolerwanire na kile kana kunya na experts bake buna inuiga mondorante thina bono next year year 2024 nalia mangana gara makong nalia usine Europe onde kare kumajua nalia mangana ya yeriri gwe nyege tange kenyege kare bone roni eria kare gwe kige sara umonda antena bono mwako ndo ikabakanya basbe kumochi bango iko mheshimiwa ntoro jana makutana ina nini support taikoira na raisi lakini we know what can be done chitax njiro ya serikali ikuruhusia sama maftari yokoros chipara ileleway area landing there are so many taxes chikuruhusi wali chiro almost a half of the price irto wakana waise kuchiruhusia maftari yakuri na 7 by 50% such that international marketers bali ba mafuta mbaja comment ichabo isano chirba comment kiara bali comment 20 atago like Kenya comment na boko nyoranga tuarazukire lakini wono bali ba comment chiri siringi bere tuamenta na 20 yeah we are hurting omo Kenya mono kubwa other countries across kero usikuligiria mafuta ya kuru Kenya na wagweta Kenya enda Buganda asinge njonto tukuna cha tax ili apara ne bintu binde ayito bona abaigoro kubwa Buganda ali sagwetaga akora agenda so baise go address taxation ili ebintu biri bakona cha kurusa mafuta nga yakoleke amafuta ali akwira nanse at least na bara slightly bearable Besano manjumurire gono wedo na Beauttah Omanga MC oyo kabero MC kurwase ward area bugichora 2013-2017 na bede maturity da se Ekaonti Nyamira we gatutu muregere Ekaonti Nyamira nene to tura muregere Ekaonti Nyamira kera MC be Ekaonti iyo pakwa serre diko kumwaka isiko mugabana we Ekaonti ya Nyaribo Amos Kimumi Nyaribo abwangie kera tuare special sitting abo litsko liankyo ngo ikatura kwana kito tura jakira chendro obugimanga kibole medera mungu kwira Nyamira buna goja muguta akongete nawe ngumina kitatu mwakora kwana na maguta mujimana to birenga bya nabiye atoire mwishime katuze gukorera ntunde iyo ntangani ntoro jingwana chigenda da samaga japo Mass of Kenya katio bomo bwa Kenya kwanza na Azimio moja na Raila Muruninga kalenga sinsema ya Bondo na tebete na tikabali ba guri bakabakwana nkeke bawo kwana kero ngwana to konga kero na rojina mbaka mo CEO kwekyombe bajira mune jimbebe IBC Hassan Marjan no arengi ibone bajakiro binane kolingoli amangana ikisava ne bintu binde byombe binde inkitu kike bakwana na ngo siro jingwane chingwana jinde chingia because konya jitaraba no nyorutenga konya libereria wira across the country na ende tigato agrinya sayenga at least Kenya yeru Raila na ale moyo you can imagine ya karora ira taiyo ngakiange bintu bire nasidiangana mwako ritigana ko boda na atabe president tiana ko bo ekogera ndote ne sirarege enene okay you can imagine in his absence ingencho serikali ya William Wera akore bintu no mweneno tega moko nye bizime bingi Kenya akukero monto osea niguonyo leo nirio tamaetinga Kenya njao netuwe bono ngoira bare ngora Kenya ngaraira na cha manye bono before chinkwana chiri taraba konyora Kenya yabire bit chaotic yabire chaotic side that ngwale kwa Nairobi kinenki ale koba you know it was very totally in a mess lakini nda after baya chite kuanza kukwanirana stability ekaba we hope gujimotu abana n'abachinkwana chiri chigenderete mbaje batwa machibu nga ubugimo bobokongete because that's what part of what they are discussing na kitwa gukora ubugima bobe bit bearable osebo bobo borora ke asaba na inchi asenche chinkwana chiria mbuyachire tatigawano bobango twara mbulinga ekene na kelikia deputy president ya ukwaniranga nothing will come kene ngelikira arwa chinkwana chiri
ikinege konga wasiwasinga omoelio ibarache babuche babo ichungwa bali baralia alionse bakorusia alia ago ikasika saba na inchi naende serikali naende onchokete benga there's nothing really to implement lakini bahali kuanja ali baguchikoiwana buna alinga ubugimatiga boiranense taxation ejitiga tuchirokoleiga chipound tiga tuchikoleiga bintu tiga tubikoleiga naende kende kire mali kiyankelinga nguli gibalenjera lead of opposition akoba part of country's leadership like now Raila tali gojo kwana kurusiko tutebenga nero gojo lead of opposition igakoba national government say that ekero lead of majority akwande position ya serikali normally that's how debate chiko genda ekero muraibu abange bwa serikali akwanire umuntu ko reply immediately no manene bwa opposition etoke ngarairo ra parliament ebinde buna bone ibya mafuta bigo eti une binde na bara akura tebenga ekingeli gokoraki ngili goeta nande keraro bachumbe bali be coalition ya bamusigete mbago chikogoro bagende choko ewe besa bairane bakekura bo mbaligeretinga monne itonara alia na toroche this thing will save the country a lot. Biasa na budona tuara ko rebona takatoira na se Ekaonti Nyamira turarigere na living ngore na torbia na sham tujugure mbage tam limit ngore tore yo mosene data ne mentwe matuka se miaka ngore tore vions industrial bank ngore tore ne turarigere se Ekaonti ya Nyamira anekrawe MC bago serena ngoji kumurusi bari obisus ko mwaka isiko impeachment omo impeach mugabana we Ekaonti ya Nyamira na tuata turarigere ina barangiri special sitting mheshimiwa na kabero MC bwensemeyo mbaka majority leader giribungere ngoji goriko be kwali ngo de producer be kirkin toran ekrombono barangiri special sitting ngigerengete mheshimiwa na abana kwara abete majority leader titukelio lakini bwana ikengekali special sitting it's just an ordinary sitting what happens again dogere ko order paper order paper ne ye kworo kinga ngikebwana ta ko discuss usinke okwanerwa itukelio as assembly sequence go senga ngikego chege tangani ya kabire kega topaka sitting yo se egisara sekyo kere bono nchonka geritenga ekerege ntige go kasenje ndike alete liberera speaker ne clerk ne house business committee already baisaransire babekirenga egento ko kwana ruri tukelie kanene no kurusu kwa bisikwa kwa umugabana ngaribo kende nkebo biribira bina formality lakini main topic yose kenteka nekira kwana ruri tukelio no bokolere bwa wanyalibo ne biranga bibyo kumurusyo bisi biasa na kolengana constitution ya Kenya karongori liga ibwate bintu bine biribi goteana anga kimugabana ara ngira agero mugabana aru sigobis and nojina gross violation of this constitution karanda mamijaneri jigeli kero ara abuse of office or gross misconduct was a physical or mental incapacity to perform the function of office of yani kara tuana bade mental challenge kara tari barimo inyari bade tari barimo ngoi gatorto beke gribego where there is a serious reason for believing that the county government has committed a crime under national or international law kara korire limojo ebinde ina bibine byo dimeto saba msimba bibwate lakini mheshimiwa na hata kana tura ikasense media studio Joshua producer tara beke gribo ba msibu na banyara ba kwana igorobono na ngakiba birengera basange sisigina cha atuma yakoirana ende torore na ngituma guchakira abuna ba musiaba orojina korengana mbabwate basis gatori kasenza bene studio Joshua ratu bekere kribo ekyo asenjera ya bene bonmambi mambo ni matatu kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi angatuke peke yake tumungatue bila au tatu tupeleke yeye jela kagete mwanyora libagalisa ine buya mwarora muna twagendie gasi chisikina cha mwarora nande muna chirikire very well sikina chichinchi alenge chugo chikwakana umuntu musara muna kiaba mugabano itu ntutari seki tubwate naye nebintu by'abanyamira tutagete tusamuche tubirigereri ne yisho liri yobo imelie gasi natometo gasi ngera bonekane katiba no kosamutana gukoligereri nga eyangeza kutoa sauti kwa niaba ya yule mtu wa Nyamira ambaye ni mnyonge. Na hiyo ndiyo sababu tuko hapa kuweza kutekeleza jukumu letu la kumulika, that is oversighting katika kimombo. Kwa hivyo ningependa kuachia hapo kwa sababu sasa hivi tuko tayari na tuko ngangari kutetea jimbo la Nyamira liweze kusonga mbele, tusiitwe sub county of another county. Thank you.
Around 28 men and women who have signed down and we are ready to remove him from the office. So if I were him, I could have moved right away today from the office. And since working as a governor, then we get somebody who can work and assist Nyamira move ahead. Inki gekogera nonye Nyamira gugucha butuko kwanyore ire gesunte okuboranga igore rigati Nyamaronge rigati ese mama samba su montabwa to buli moya kamia saba. Why? Ine town obisi ngituko na kobera obisi ya gabana abwe miaka yo county commissioner aintu tubwate kibesa cyabera rocket die budget miaka yonsi igatubona tukutwara obisi yetu. Muna oversight yere muna togo into tochore kurigereria ibintu bye account twarigere na twamanyire amagoso na rororo asobo korali kwa obisi ya secretary. Kwanza tukiangalia madawa, hakuna dawa kule hospitalini. Tukiangalia mambo ya bursaries, mulisikia kwamba ikiwa lisemalo lipo, kama lipo linjiani laja. Ndio maana tuko hapa tuweze kuwaweka mateka, tuwaweze kuweka serikali ile iliweze kufanya kazi jinsi ambavyo inatakana kufanya. Kama hawezi aende nyumbani, mwingine afanye kazi. Teketeko teba no possible no marembe to zaitu kuligiria Banyamira na ande kasi yenyi gweta abantu bakara otenga abantu mbaja baletwa ngabacha ngabakure mukure kasi yeito toire kikatiba sabari tole totagete na chakaritaga ninga totagete Nyamira yaito Manje muribona ebine bibirengera ribyo byaba MC gati yaba MC tari bonds kyaramba na barabo bawo kanenze merina impeachment ye erobereri baraum pattern basharia lakini abo bali pense meri baote abuna badete ko mwaka isiko mugabana nyaribo ba mu mochiri korengana mu jime ko igwe na baru lebirengera byabo abantu ba ko mu nyaribona tara korabo korali bwaye buya ekerobona ba kubeke motion yego se lingane ryo chiko mwaka isiko igono bariko chakirabu osembata gete bara ikaransa bara ligeri anyalibo kwanza mama gocha ko beke motion impeachment biamano maralia awanyegene tenga kuikira se baikire ba kuchiko sangiri signature bali na barai mbama etenga ekero kiriye mugaba nabwate igachole tuna bantu onda etekwege nanga ba kolire kiri alionsi atakira bakore batara ikirase yo chikobeka chisigina chance kiara kobeka chisigina chance tiri gento kereke iko mwachakire ko mobilize public kulusi trust gose ukwege na buche somo koleri oria ukorukunya libo igonyegene tenga kurumayaga batara ikirase bagocha gototebinga bono ko muimbi chitole batemire yasinyire Korenga batemire yasinyire paka bono the only option babwate no komatebi ngaye bono ntutu akoranire igento gyo kagetigarete no gutumaka timanye tinga nyalibo nimo manyatake tari murayo gustuka tari gustuka no yeah, to some extent na bon feel tinga o contribute iria se position se binte ibe kire I'm sure nga ekere binte bya chagete go build up na banyore tabari kya murayo ndibe sinko twalo chispire chao sekerase I'm sure na bwata abantu baye ase assembly area bazite bakamatebinga eke monyonkera aria getari buya buna nawo te vitali montole raisi igaka iginoete agateba nga entonki abana uba kora tiga bakore kibatage bakore kibatage tenje ni manyete kingokora akaigino tamanyanga CMCA nere their partners in crime we can say utabwene tikuigino bakiri bono singe njokora nga chita kabaigino bakeira na batango nyoto chaire na ntio tumie chinguru chitoire ne seria tusugo nesto konyara paka bono yikira sebago chikotebanga komurusi barobis igobuna kwaboria ground sinchiro CMC chiri mbali bantu baliri ande mbamanye tena baraburi chikeru na kwali soma mbaro che ground singa inkikira kiragere uikira so go consider kuimbichie gavana ground sinchiro strong enough onyegene tenga inchiro tiango tebinga kurugoro kurumoisonde nje buno Nyamira amangana ya nabo na injang kunete buna kunetonde wezi nara kwande na barayi batale bake aba assembly eyo it's like issue nene tekali no mbati no ngenje bago chikobeke binte imambia umbati might not even feature aba na bila binga what is there na mangana ichibese yeah nganko anda balenge chi trip gete abantu baje bakanwa batatendeti bamenta matuko chibese chasoka
chibe senjiri chatakira okora useninki inchia kora so nintagenda into details abantu baminto bali bantegererete grounds chianya libo chikale chingao talinga no kobuta kuombati because yo kobuta minister ine sheria maeteli baganga inche nkoligete makoliga onkolere gasia onye na isane kire naye it's upon me ko tebinga gende utimoke nchoro mwao chi ground chikaro my brother chingao bona ko twende ta se basis ya sinini na hata kana nde gripu yagira libo ngarororo nera goteba buna taramanya ningi kigekare mambia etarama wana garwa dana nena bara bena na sirreti gose agakira lingane no ndi tebete era ko dana to ende dialogue tigango to arona ekribo gina dana tamanyeti korende akina ko bata ina bata gire bakwan Joshua abago to jasire kribo kyo torena libo nerenga kinya libo akargo kwana igoro ya mangana mambia mwete andonere ko usabobe tago kumia nari kira ba MCR rube baje toisaranse batebe kibago tebe kiagara goikera bono genje tina amanyanki bagotera abachumbe bonsi aba MC bari bachorire goika bakora gasiamo batakora tie gasiamo gase ko bagasingia ekiagaronye babota mararamishi tigabache mutwe batebe amagosa agabana nara hii niki kerio ya negetwe asenge jona mura chore gabana ore barimo bagegete araisa basarie bintu jetina asarikende goti abaje nawe taba fada yangeri naba pasta bagote bambata iteko gaganyana eyonje goya karipisha na mikono migwiri otota tokwanerane tonyare okora abantu baitegas ande tayo nande ndakwana mange abachorire kino monta kore gazi yaye nande to ushirikiane tonyare kuba kore gazi ine ngwana nyalibo mugabano be Ekaonti Nyamira era gotebuna kurengana ni katiba ni omugabana utakiri gosugwa kusiko no lio bagegete era kurengana ta bagegete ustasarigeti nando gotebuna tamanyeti ningi abe msie bakoboli lakini era goteana natagete dialogue mwishimiwe katuguri lingane era gotebuna tamanyeti ningi aba msia bakoboli nande atagete dialogue kurengana naba teniribe kanisa batena baisuko nyora baragayana ngakiro jengwanero ya nyari anyway I don't know because karoga bana goteba tamanyeti nero kwane tamanyeti ona de baisiranse bakwane igore yaki onya tamanyeti so far ento bakomugune but I think you kuno go pretend so owe koranga tamanyeti na amanyete tatigarinde ni approach yaye nerere ere tofauti I think the best thing ndale kora igare ko kuranga leadership ya assembly yeah abarangiri kere gento kegocha kibwato umuchaki yeah igare ko barangiri ababolinga what's the problem yeah kosere it just walks to the assembly yeah dibaro abade inoda injutu sharastu kwane what's the problem yeah igonyegene tenga batemire ku moisaransi there before yeah bwangire bamutebinga gavana ebintebi ibintembire buya uigino paka bono baikirase batebire ngabono kuangira gototegerera tigatoge ndistogoji I'm telling you Nyamira nkonye bwatinde sana bachire paka Mombasa baisaransiro bakwanire bakabekerwe ndagera bali handeiga ekero bayunga gavana ngochare barangira nituboka kamukunji kabade ngatoka ndatukwandirana ekero nga gavana nara around Mombasa nere ngochare ujuno bagatamburuka bakagenda bakairana naende bakayunga naende gavana naende otebira ndituisaransa sigete naende Kisumu naende naro naende gakoraki igasinya orore abana abarai baikira asenga murayo manne bwe county ngochare ko bakwandira bange then it means this is something that has been building obobo konyenko na koboro inga gavana ntokota itokorole ubura bono ikira asa ikiwe ensinyo uchire nga baisaranse bangire but still I think asi ikire bono through chimambiri kale igento gakira makonye tanyoran bali determined kumurusia mbanyora numbers lakini buna by yesterday amonta majitigonte binga bale 24
Lakini barabara ya 28. No, bane ba chicken drought. Yeah. Niko ndoma mpaka bali solid, bali 4 kumurusia. Bali 24. Bali batagetaga enderere, bali abachumbe bali bachorire. Mbaro bali bane. Bali bachorire. Aba bande aba 24 chino meninchiro mbaro bali bebyama bali bachorire directly. So a problem nero. Lakini maybe go jakera lero na maambia maybe something can happen. Enamba mbare ngwatagire ko. Enamba yoko rusia gavana 3 quarters. 3 quarters. Yeah. Tode na Nyamira bari 34 go bona already abu baisa ine bako. Abu baisa ine kumagaje. Bona kana ntete twandra sininiga umbo yokabeire ummo center bu county Nyamira nere mongare bwoko. Ero atebirina korengana masakara bwate nigo abantu bari babegeisina jambi 15. Na ande korengana nera ode abuna abakomochia ani igenteke segetirige siasa. Kone dure unga kyao kwana tumakwena na twendere kwana mangana ito oyu kwana bano tutete hara kwana no mo senator bu oyu kabeiro mo senator bu county Nyamira nero mo senator motanga no county Nyamira nero mongare bu Kongo nero tuengo ture unga birengera byao kwana igoro ya mangana gendeta se county Nyamira tengo tureigwa kurwa sinse mirinde ya studio Kongo Simba mo senator motanga bu county Nyamira inda de kwana ramangana endete se county assembly aitwa kwana le weekend ese MCA mukabunangos ngorusire gavana aso obokurumi na aligereria masakara na ajire koganya bunge ye county assembly ya wende kusanganira ari tukuri ichuma ekorekende yonsipi botepe motion igore bate bete namba bwata magoso tali magoso babuate evidence yende yonsi siasa ya Nyamira yaerirwe ase amangane ekenyumba omo wasiri obutetwe sobo kurumi ebinte byanjane paka kotini ese supporting activity aya otebere na bwata magoso esoko gora mariogo ayagerete omo gavana akamutie gas bali babwetwe sekero kyo gavana basaire kwe mugichio ababunge be county assembly kuna matoke kusamagana kurjo hoteli Kericho hoteli Kisumu hoteli Nairobi MCA chikumwe n'abantu banyamira bune basangere ikisigina cya 28 a document imbwata na Rusire county assembly ya Nyamira ase clerk obise clerk ikisigina cya jiro ejire ko bine isano ego MCA chi goikachirigere ko nanti kumwe n'abantu banyamira ekiara bamanyire chinjira cyabo cyo gutaka komyokie gavana ebe kibese bae yasinyire amario anyagatari baukwana mbabu at ground chibese chipasa baukwana document bakatane gavana ebere chibese assembly wose chipasa ego MCA chitari ko wakani abantu banyamira omunyamira no muntu yomo koreta siasa yo mugetutu siasa yo mugirango siasa yoyo siasa yoria ntoja wanjira mangana iyo na ini balimo ko support MCA mu abwetwe kero kyo gavana eto baligeretie chibese munyo komyoko ko MCA gweta left right and center nto baligeretie ochakara chumaine go chimutwe amareta ino konyebeka torete nene abantu banyamira banyarigeretie igonto nyarigeretie oibono no yokabere mo senator bu county ya Nyamira mungare bwoko nero kurwe kerengereri kyaya nenere ni gakomoja ba MCA mwezi mwono edere na ba MCA komoji unani gabate ko gosanyaribo arusia bese kiganja abai boy gote bruna bari ba bwetwe kero kyo bo senate kyo bogaban bari kuri kero kyo bogaban na ba go segede usina ba go sira aba MCA lakini lingwa tena aba MCA na bono na ba kongba mbabo diriji bono which is which mo senator mokoro no musani anani mumaite tinda etiko koso amangana emo na kinale ko bori genteka mo na no mwagiri ali ere igari sco nandesco aba MCA batebire ntubwate grounds incheningo ere ningo to doubt obwa musi bwa MCA chiria the best we can do no ko anyamambia yeah tolling grounds kibabwate to dismiss aba jumbe bali ba assembly bonse bali ba bekiri chisigena changamba maiti ntu bakora and again ekara goteba ngamba baire gosena kibakaire nango is the evidence is there documented evidence if video nera babwate tabakoegwa ibinte byakoegwa ngagenda morusie
nya yonde nyaribo bis boka na bago tibas budget batebire kurusti ward chito ibintu twa mateti akore 1 2 3 nyaribo turakora buno mugabana umuseneto mukoro tali part of that process nga irenda manyeranga ebibago kwana mbiyo because it does not represent any ward atebenga iga ikimwa atebete ngia kore tu mu MC oyo ngaine liare nero igare ko bo muyato tebinga point A egente kyo ma MC gusuno yo bugichora goteba ngankira akorwa inje se itombo gichora sironga egente ke chochi morara goteba mu MC ngankira akorwa inje ngo kwana libagaria gabana ngekorire eretarato evidence iyo so ko dismiss ya KMC nga bagurire mbaburu cheke bakora being unfair asaba ngwana balia tigatuganye torole mambinga ikiko bate totebe na engane ya impeachment mu governor nigesegetirige siasa korenga naye Beauttah. Me I don't know but you know politics sio mambo ya kanisa uisaransa pastor te nado sabe reka marunse rete sadaka wono togenda lunch no siasa ukunyeburukani from everywhere onye governor ofeiri ya sigete opponent chia banyoliro mwanya mose bakumoyeri igo togo ba blame ngana basoa naye kwagera kwa ba opening basoero babeka chinko bokyomorero onye ndio sireti osiekire to bokolri bwao obogiterete boli to what the public expects muntu takonyora riba gasa goja gweta gwanza gukurwania lakini akaro bwate loopholes chiro believe me inga aba batagitagwe kiara siasa na bere igonga tingo ganyo succeed na ande kole opponent yane nkonya le opportunity nkoleki nkoyeri so ta expect bali sikonga batebenga bona tiga to defendie governor no nero bwana takobeki au sili in order say that ekeraba buatete yeah na ndao kora what the public expects asteyo chi opponent cha manyi baba arama na bali bande bakana gukwanwa baraetere baje ko inside GMCA lakini onye kurare kurwa GMCA na na part and parcel of your leadership as a county kubwe distance tiko kore bintu bya kanda alia kwa load over them kwa mwale bweka kwa batebinga imokwana matakwana ninje na amwire ninje authority ninje governor bari opponent bago etalia babwatira na bari frustrated dia koneye mose yakobo morero gitotanyare kurimi Wisan excellence mo yomo senator bono ria sikirogo okongo mogeni olione mangaro okongo tewa changanya sini uyo ore kirogo boniga erate tena erongorona atetena bimsiti babu atirichi komna richi ko babu atete ande baroche pintombiro erna kwantene ntabe ntaba tikrip gyante getiko keros mabe markine na atetena inabe msiba buate baroche na ngita geria koregebo ero korana sirete umuswado na tiga basukiko chibosio ono kongo bono o karan stickero no yonde bono magolata etabaute bono tebuna nagote siasa igo kuganya opponent ya sa very weak no ukomubunira saidi siasa bono very igatalinga ngane bwate mana asiko sene bwate order akuna I can tell you oria oyo kabeiro igaganye toria gateke position yo robis inga o support the GMC chiso so kyo jetibono dianga the other side support gavana ngo goserwale lakini ndenje karongo kalireria ongoranga egente kimbagetia mbagetia assembly mambinga tiga gavana agendeka threshold yokurusyo mugavana office iri too high na ende a country na one through chire problem like this na bere ikimutwaria bakwanirane nyari bagenda akamarunse atebe ngabono haki ngainguchi yeah senate emosave because chibes cho kore by election yobo governor is huge is massive lakini wana Kenya ndo koira bonekero Kenya ari ndo koba for example kedeno ndo kwandeke ko babone mugabe not forever. You'll be there for a given 3 months. Chikura chikoreki chiakwe. Ekero mo debit yago act. Pake tamwere ndiyo mugabana akoreki. Akure. Lakini ekero kwa seri ukuro bisinga impeachment chikura chikoreki. Kwa so itara ikero kose njevuna ndoche. Assembly na vera jama seri. Lakini Senate na ne president neta chi gavana chikorega sinere. Abago ikalia ndaro president na baba kachagwa batebi nganje na UPA ano matenche party leader ya UPA ninde dio kolega sina inwe save me
Oranyora serikali ne bwate interest na bono tutakete konyora mugabana UDA Ekaonti ya Kisii. Wewe ni county ya Nyamira. Ururo ngoro Gusii. Na be safe. It will be tricky because a lot of things will come into play because through chigo tamira Raila. Yeah? Na Raila ne na Azimio na bwate majority ya assembly ya Nyamira. Limba moseva mate nturiko maseria. Ukoira na assembly ya stadium yake ya etigale tene ne chikobe mesi nene atanyale ko manage. The only thing ara kole no ko basimbo no ko bahambo. Yeah? Aisaransana ba MCA balia. Kindi yonsi agukora, kindi yonsi ba etiringa nyine chibasari, onye ne project fulani ta ko bayigino. Oba info bo batebya samangana agrigacha. Chibesiri mwabegete inju ya tukwane torole na kitogo chikora. Inkitogo kora. Executive team yaye naba MCA bayigwanenga point A genda kole ndu kino twatebete. Tago kigino o preference ose magwawa saruete osene kerenyo oigino ogesima oigino aligoma oigino ale bugichora nga bagichora bali osena ki you will create trouble. Aise ko ba fair across the county na ekarichi opportunity chachire ta ko beka baidi baebo kabuna bono ge ko banga ekarichi opportunity chachire igakori yo moigwa uri yo mwana umuromo abo uri oseningo basome inteka birembiro aise ko tige binte bya balance recruitment and ne bintu buna bigo koru across the county na bara tuale footing no boraiwa ebo be smooth paka 2027 Biasano manjumani otanto kwanda igoro yingana ya Nyamira anene karaba MCA baro biretina litukuri angyo bachu kwanda na ko mwaka isiko mugabana bwe county yo Ribo egenda utume birengera byao kabisa nindo jina Brighton na wasalimia hapo studio ambia mheshimiwa nimempigia makofi juu ameongea ukweli juu ya Raila kazi ya Raila Kenya aingekuwa so ambia mheshimiwa ako na umaarufu sana Chia Siasa na Breeze wapunga wote wamelala pale bungeni. Ibara ile kabisa na bagoteba. Tuambie watu kweli hawa wa MCA walikuwa wamependa ongo. Na ranao tena Breeze Ndizi TV tuambie watu kweli. Hawa wa MCA walikuwa wamependa ongo. Sasa Nyalibo sio mtu wa kupenda ongo. Wache governor afanye watu wa Nyamira kazi. Ya tena ba MCA orana Nyalibo no tena tari down digana moko musabage. The thing is ibine birengera by'abantu na bakorune ingaba chibesa batagete ingo to chibesa ingo everybody no Nyalibo yo cyo komonyora nyore experience na ba mozawe akonya na jirocho lakini ndende tigatoganye the strength ya ground chiri ba gucha gutosomera mambinga etutaite ko maseria asengenjo yekeneke lakini go assume nga bajete nebye senjo chibese we are not being fair yeah turoji barabuna abananchi bagutwakirisha buna ba like our representatives tigango torenga grounds bakobeka mambia inchire chiusi kanete na intubuna bakichikura eko banga nebintu byabo bibya chi allowance bata etwe then that's no ground riri nyaboga tena Nyalibaste yago chiaba MCA abo nigo babwate chindoto oyo riri na tena MCA abo babwate chindoto asteyo bagocha Brian nyecho tena bwakirbe Ndizi mbye mona somu chadara ka county ya Nyamira obono bosoku na ndinegendere kwirena magega na kiekogera ekorokwe sub county aba MCA abo bono na barabu okorane nchara ya balire barabante bagare gosunyo da miga sana bate nchara ya balire tima itingi ekogera sawa na ro tena rusi mokaya tena alime yo moroberi mbuyore nkwanire mheshimiwa kaki Nyalibo tigabono nere araigwa aranyora emusumali oyo buna okore deri mocho agende sikukurende buna aba MCA bagutume kwa gesiasa ayo nama moja tigaba kole meremo yabo umwaka oyemo babeire obisi tanga twarorengi bakorire binera na baguru birengere byaigo umwishimiwa simambi ya boni mbia mara sono nende utuma ujumbe ino nara odebana nere mutulimo kaya adana bwakiro bya Ndizi TV njenguru nsemo ya Nyamira amaene Nyamira magendero tayo abante baraire pi Nyalibo nigaraire chitoro atakire kuraturwa adana Nyalibo tigaturwe ende nabatakire aturwe ngana noyo masi monyancha adana bwakiro bya Ndizi TV mbia mara sumurobelio kiaba MCA banyamira buno mosubati nare okwanete no borobo tindi
nyaribo tagocha watobwa imasiotana muswatina rogwana mambo ni matatu adana nyada oja watobwa yasana masi mheshimiwa tukorense ya Nyamira tumakuria limto binde kurende enkwane ya Nyamira yotaka go imbicho mugavana nere efaida gocha sumu Nyamira omogima osebona nande ni geko gara Nyamira ne maiga kotokuruku osinyamire kuruku sub county ire faida nene because wono ngogerere gavana taboboke ngakitata kumbe takoletike ngo nandeka na barabo MCA mba to beka bakage ngantorochi na barabo ngamba failite because onye mwaete budget yare koros usene ECD classes chibese chiri chaete tiwo ngaichire ya inwa abanyene tote for example mangana ali amariogo ekero mware kolonche bintebi imwachete chi nyagetare chiri magache ng'amariogo yabere delivered ama tukayons kurwa balonchi chimbeo chiria gavana neso erete ngaye nanda family ale kosekanga embeo na loncheti you know it's funny like yokonda kolonchi box rembuti honestly to ko nyagaligo nga ikibonokera no igora checking inkirema ekra apiete se senate akaseka de banganje banga tembeo ngaronje box tabwatikende you know that's yani go esoerere ngaki you are not really in charge because ekero in charge abantu bali bago surround it anga ba check bamanyanga inkikere contain ebintebi omoneno itawo chikolonchi ba check documentation chiringa ebintebi mbiachete na ibire what's really contained in here ekiyoka ntubuna abanyamira ntofiretinga governor ngwato let it down because togo tolonjerie mbeo omayo chu blame your subordinate umuntu chorete ogokorere gasinga nero okomisleaded ayo monyene na yengwa failed and the master have taken advantage yo gutamanya kwao ukiaro ukorekana akari gutabubukari kanga injolo njegente ngabona lisa karanso mendikire speech osoma ebinta lonjeti bitakoretiki at the same time CMCA jirina chirocho ne committee yabo ya health they ought to have been on the ground we checking ebinte byale tukuru Nairobi biro procurement inkimwari sivet ward A enyagetari fulani ekurukwa gusegeta health center usena kiekurukwa usema churuli ya health center ebinte mbigeto use onye to wikobono ma MCA anga bari wakere chi committee chair chinyagetari chiria nchibwate chi chairman chiabo chekiango mario getaretirwa abu bono moko ganyabaka ka 4-5 months after mwa launch ya mbeo ekeroga bana take reaction against Ombati mama yote konyanga obe ebintu birigo mbyalengo then it means na inu naba MCA mwarenge in touch ne ebintu bigo korekana ase chiward chino omwali asamangana aya Nyamira na yo sabantu baitu Nyamira na ki mambindiriare naba MCA bali baitu mwatebete nga mubwate grounds ti kamambia tunyorenga chibore tuike mambi tunaranga ntomba bire bale kose issue yebe dropped from the order paper will never forgive you mwaikire gusalia lietanga nyalibo taisaini prove to us ingama enda college mo college mwiso college igo bono tukumanyanga inwe ebese mwari kuri kimwaewe mukire lakini mwiso go push to the end tumanyanga na inu mwamasookiringa amagoso naro will be happy with you tumanya go getigere senate ichigo tutebinga nabwa abanyana Nyamira goseni ntu abanyana Nyamira gwetara CMCA so we keenly watching tumanyanga na kiegente kego chakogenda na kiekoera omwali oye onyegenete either way is a wake up call as a governor to ko bomorai okokora ebintu bya in isolation orolinga njo simba okora ebintu bya yaga kindi yonsha okora CMC nchikorete nchiro bono Nyamira aro era agokora ona kobutiga bana go chase kurmaega hapana biasano manjubure kretana to kuri birengere bitu igoro ye county yo ya Nyamira igoro yo ba musinga kibaro beretie ochiko mwaka isiko mugabana we county yo amos kimomenyari bari tukoliange tigatukanyena batachike nao tema watafika asibunge ngaki mugabana rote na tigatukaranse dialogue era tena taribarimo ine county yo ya Nyamira kabisa ekero abantu batiende kabisa tigatukanyena ingige okorekana mambio ekarato kurwa sense me yonantra algerena word rioba morning president kuremba kasi ndobe kondani yobra di boy brayo show equality from igonga karonum ne familia wasiri mugugu mountain from dogatari then governor sleeping please must go then governor ngare kabisa tigabo ke agenda Nyamira town ni kondani me ya top 6 some club
ime yomoroberi ya sana sebani batumire SMS chino asemambi yaban ems mlanga chonte no ali imekoroke birigo ata batu ya sana asemambi yabon David Mogaka atayabana korwa alibabandogo Nairobi tukon pamoja hadi mwisho. Christian Keruba na pamoja ngoli ni mashabiki wote waingie ndani kama kawaida Dundo Mwenga na yeye akona sisi ime yumrobedio asemambi yabonio mheshimiwa karata ndrede anaondoka international asinini moga mosenda the county ya Nandi na Samson jiragai otebida na lende tigeru 5 years ebe 7 Umara ibwense ndanya jinga kya gore miru nginga ne yo yarate libera sana since itu ya Kenya ando tena haya abade tuko yeti maega to be 7 years anda ke go batena bono mire to be Rwanda to be Uganda. You know what? History repeats itself. History tema tie ke Gusinga go chere ya koraki. Ira ni dayo ganya. Irora na kinete karake okobwa. Njara kinu mheshimiwa nenda kinende tadi maka. No bata kale ya ora. Ni bata kale ya kwa sababu na mbili na chiche. Anyway, no, the thing is this. Moi na wata abantu bale ko test waters. Yani bako kwane gento baganye public ekoleki. Age chimanyenga feedback. Na Sarif Nasir kur Mombasa, Kariuki Chotara Nakuru, Wilson Reitich Nakuru, ise Mogavano Nakuru Kariuki. No, Susan Kika, Tatu Mwabo alenge epapasa nasa. So abanta bekero bali gukwana na mulu mutisha kurwa Machakos. Ekaro bali gukwana iko muyo kwana. Tali bantu kwa bali gukwana oigino. What I'm reading here, Cheralige is a lawyer and very close na William. William mama eteno monandi. Cheralige ne senator ya Nandi. Abekero bali gukwana like this. Ikinege ntu ba kwanire ba discuss it. Iko ntoke igino nga kelinege ntu kya kwane tu tigagete. No. Bapimire. And you know the risk we have now. William, president, tigere in charge ya National Assembly. Akikoa, hiyo ndio imefanyika the way he wants it. He's in charge. What the numbers? Say that kwa rona ndibale go tigere nto kya mafuta. Abasimio baraira baba kalonso abantu bali bonse bagachikotema kuga bagakura bagatena chimesa omali gento kelingia etete. No nyeneke. Onye bachakire kana ande the minute bono bateste tigotas nga macha na chete tora sinki bono se to float yake bago chakonyara nga Kenya mbali furious about it. Don't be surprised yaka wa tabled short liga onye wale ba mobilize banyole numbers ruta agambe miaka 7 pamanya ko kena chaunga lituko etia lichikoliria tucha ko balera which moino miaka yale wicha forget about it na ntu abachumbe na ntu lende senje twalenga assembly na ntu tigatu mente miaka ebere egere president ebe in line ne tam ye president chikura chirichiko chikocha president yari akirwe miaka 7 ntu abande to akirwe miaka 5 there's a way they'll want to go around it lakini there is a danger because uise wansa kokora igo change go mwalingo cyara gotebanga ama president for life. Rwanda, Uganda, you rule as long as you are alive. Ora Kagame. Onye abakenya mba uchigotena famu bakure kabisa batebe ngateko nyarekana let's stick to the constitution. Igenteke kegweta. Mbizano mashibyo taraenda. Mbakenya kyaba. Kyara baraito to metali igone. Abakenya ba koranaki. Ba uchigorwe birangere byawe kyara to kurwe birangere. Abakenya raira. Atebe ngano para togo chiachera liye mangana ya goteba tosieke parliament abaskari bache ewaldi manyenga abantango jinje bale katiba ba extend from 5 years to 7 ikina ikyo kira konya lakini baise gukira ngati gatoleke gakoba parliament alike ko machanike ko table diga musiki atel because speaker no monto we president a deputy nere abachumbe bali abange bali bonsi agolire rocha abange mama abande kurugusia na abanda chisemo chinde he has the numbers 3/4 asirita kire go change constitution kuike il kanisili attain the numbers konyora china mbechu 3/4 cha 3 abantu bali aranyore mali around 370 or something like that he will easily get it so
unless yaba Kenya ba kerio gia segente ke charali ya kwanete there is a problem ahead. Gaba Kenya ba kegeturi. Ba kule kabisa baso para ikina hiyo kira geteneni. Bono ngakiba wa kegeturi roje to bate by bats and bombs ende ngaiba jo wa kegeturi. Egeturi kelia roje bono troje deputy president ya tevirenga tindo je sente ke gocha. Raila na tevetenga wacha tuangalie tuone vile hiki tutaenda. Again tukiriga tachitikere tamachibu buna bakenya bakagirete ebitulie bino bigo chakirabu yeah, but still kia charali it can stand on its own whether there is a partisan or not ikinege tukira saliense because na kiwo chenche lichiko for the interest yolioro yeah, na ndaba Kenya batakire benyolenga chikuro chiage tuchialenge 50-50 oyabwa ata 7 million no yagatwara 7 million aba 7 million ba Raila mbanje ngatikata ndere ko gambira noyo country will be split so the best they can do no go drop ebirengerere bibya cherali ginga ebimbira acceptable angabona bachakire ko kananga this is unacceptable completely no ne president yenyene or to come out atebe nganje tinda toma cherali gei aje goteba mangana ngani ntete tam ementwe buna asigete buno uru asigete etamu yae buna yae ta kando over no nyata mutagete we expect him nere ekere tamu yae go chakoera onya bakenya bako momente miaka 5 from 2027 2032 aikera abate benga I thank God at least my name has gone into history now the president ya Kenya let me go and rest. Good morning Brighton, good morning brother Brighton na honorable mheshimiwa Abu Biyamano watching live from Doakatal. Serve kabisa Bernard Mukaya the ano alime iyo muratu wati kwa sinta media Doakatal asimambi yabone mheshimiwa Biyamano asengane hiyo pani turaganye torena nani mtetezi wa Kenya Raila wewe ama ni nani tuganya torena lingane ligo kwanerwa karienda the Korea emelia sensitu ya Kenya turakwana ojinda strobag nchiaga jete korosi wa sensitu ya Kenya naroje baje daribo machoge bajire Siaya Migori Nyamira na Sande kwenda bari Mombasa na Moses ngwendale korengana naye ebintu imbitokonye umweshimiwa jida strobag njitokonye naji gokonya bise ko korubune birengerere bire at the moment lakini Kenya you know binte binge bigo chakwa ya ito mheshimiwa ze Kenya ito mete kwateri ya ito Kenya ya ito Kenya ya ito na ito Rusia ebintu binge bigo chaka bya chaka buya towards the end bya kwama we have so many relevant projects cha chagetwe chikakwama onta itekwege nangaki ekero ubwagacho bwaerire kirigento getakeire nkebe in place installations chores chikoru kirigento kerichi equipment chiretwe across the country tebanga egocha goikase nga una gachagwa korato inyoringa nega serikali yechishare etoke nga chishare chiarwete chinyinge Meru tigatura chaka na Meru Kisii share jino ndochiro chibuna chirega senjo ya Simba arati nonde inukara hold on will be in a mess because by then chibesora nyochi asoiro ne chinyinge sana iwonta etikwe nanga the government means well ekaro binte bigo cha kutoka bia elire mbigo rubionsa across the country ba prefer ngatika tora beka central troji no shares chiri nene no ekofiere no echaere ne bintu binde ebya Nyamira na Kisii na Migori no position yake bitigwe lakini bise ko chakira bionsi rimo na bigo cheche country Beauttah no mwisho abandra banyo bacha kironyora emire lakini bono tianso message yangu kubondiri bolio na ndena gitindanya soma ontumira ndena tinda soma message yana nginda kora magoso ndu antaranya soma ozaman audana eldafi bitange kurwa Doakatal imeya Amda International Airport representing Makairo. My greetings to honorable Beauttah Omanga. Ndena nyesomire bia sana kiato cha undenga kike gasiane no kwa mbipi kesho njali yo mse mwenzangu akopoa kisiasa adana kesho njali adana ayore siasa bia kabisa bia sana na adana thanks honorable Omanga bia asobo semia obuya bwogotoerera buya igoro ya machiko igoro y'Uburai Gavana Nyaribo atige gotumia ege kuba na aba MC tigaba babwati lichiko yoko murusi obisi ntutageti abaka abarai kuementera etam dana nando dena tutageti barai be mentera etam limit tutageti okande kabisa oyonga kiagara kurukoyo tatumeti eta liaye nitumie jinako biamona se uchumbe yao asemambi ya aboni mheshimiwa nako bolina
Entubo na Gusii industrial back ya bekiru machoge. Ntubwate mtoto ko iro. To empower bon to empowered because even abono for example ngo to atore factory ya abukato ga etis. Lakini bantu mbari kwa abukato na kiubwa na maganya abukato jire chigutiro je Nairobi. To be empowered bine na baiko babwate. Problem na magori. Iwate ba ETC onye mbari ko iro batari ko iro senjeri gori. Onye ndibare kumanyanga Nairobi asa bakumya kyocha irenga likale gokorerwa ya ligori elio likata across ile Nairobi ile wherever na ga NTC na ali nyare kananga na bakogori gugo sababu teyo montara imokeri korwa aire Nairobi chibeshiria uchikonyora Nairobi na chiare konyoraga igo igekworo kinga iga oburiana nimboro iye kogera ba prefer asa uchikonyora shiringino ni bere more than ichiare konyoraga igoro ya materials chigo chigutumeka asichi industrial park chiria ko simeke ndagera Gusii anto nyasaye na atolendete na tuanjite ntubwatembura it doesn't take a whole year we prepare ekarutu abira assured ingeke rwa simeke kemeliki yao echiro nero trust me abalimi baitu will do whatever it takes ya ko supply ibintu bibitakire no Nairobi no isa korigereria chindagera chinyinge chikor Gusii chiakoraki chiagendo but the moment industrial park chiachire chiachakire ko make good returns ucha sabalemi abange mbaira na mugondo ubuchaye buli basimegete botali koleta besa una bono ndoje bakale gwaka na Meru bagwaka na chibesa chinyinga na Kiambu ase chae compared 90 ntu amana konyole nusu ya chiria ngoi katora asitote baninga bono echae toroje nga bono tibwate faida mono tutago so uche industrial park onyora abantu bachenchiri ebitimbira alia osimete ngombe getalie ugusibengo liana gonchoka no miaka yonse tibwate mabere bachenchie batebenga nao singenja mabere aya ntubwate chire ready okwenda kwa usiringi 100 egekombe gose something like that aroswe yogati aroswe ukiari kire Nyamira milk ose Kisii milk or something like that tigatoiro ikiyoka gekogera abalimi bansa ko kuchika kamwa bakubaira na mugondo mono so ntogotebanga ntogoja konyole enough vyo koiraria now no kombe Kisii na Marsabit Marsabit's a dry area. Wajia the same na barabo ba industrial park. Industrial park ilinge uchikorosio chinyama. Then so intuga yono we toma bon tore tome and I'm sure ebintu bite binge korwa egento na odi no trade turanya ori nelinga eserikali gachagwa tategererwa atebenga but about the shares na butokora konya aisa ko tokonya across the country Kisii will shine through the industrial park pia sana mheshimiwa to vitu vya myogere sana katudire dakika isita gatokore nto gukora tura kwana goro yobo mu Gusii ekero to kwana bomo mu Gusii na roja sensema ya western ndobwate private government secretary no akorwa ndobwate Moses Masikio tangura ne romo no geribwe bunge pone itote mulembe nation baro bacha gwebe kam usikuri style bate betaria emekutana baratware emekutana baringe Shinyaru gora somo chango mwisonde baringa sibrato ngwede batena bachiram ane byama byambate ko bibuna baswase Kenya kwanza entubono mu Gusii ngakyo mu boito boli epopo negete usengo tobekam ndoranya no platform ikaranze tukwane boli mheshimiwa jemia kana kinire na ararode tindakarabuye mbiamono egento giekatula gitibune community no gwanjana kuri kwa bene ekeraba Gusii baito bale isiko ya Gusii very united very united lakini ego ikanka tuanza kuliganinga oyo no munyali bali oyo no monchali oyo no mobasi oyo no mugirango oyo no ebinte ebye binge lakini twale gwanja tosiboke korwo toteba ninga ki twensi ntoko babarai ya oyo merwe atebe nganja bono na amuire koleta nde community amo oyo erwe atebe nga come God may koso ande gati amburukani amacha ya paka moina amacha paka chukero no ka the end of it will get somewhere lakini bone ngenjo nga simba no make ta gutokwanira nyaribo no mwene nutaliko tegerra bantu matiangina konyoro bwatire community na imagination che community ngana bwate future get maybe na bali gocha kobe candidate ya alete community amo uchire underground we are in a total mess injege ntuyo kanale go sabangeli na ki nale go sabasimba tulijo na libera na bwate some challenges ate Simba Simba mugaba no Kisii
is young. He has a long way to go politically. Tata Nyasaye na mo bogi maguchimo tu goja ukodro bagaba no kiro. Ka kodro bagaba na ta kuira no acha ko mujumbe na ende. I think ale ko yenjera we build be outside Kisii County. Anse ko yenjera yokola to Gusii amo Nyamira Kisii oyole Nairobi wherever. Baanse ko kwanerana. I know whatever abantu bande baramotebinga tigana na Nyamira tiga no. We must have somebody. Either na abru Nyamira na abru sakuru goika atoko mwali oyenga na rueta segete. Asa yaruete ebenga nere. Atake initiative. Arangiria bachumbe bonsi. Bali barache bache. CMCA Jones, former MCAs buna tuisaranse kikao. We'll get somewhere. Lakini bono gukiranga nga bono tiga totegera baru ya bali ganie amo abaikoyoroche gachago bonero korekana uri motwe. Tena bro sana. Did value obvious William Naro into toko na kobachi segment iga bantu bacha bana go to divide we'll end up losing it. Ase a test yego kuruera. Na tegerera mawakiri Danstan Omari. Na te banga Nairobi engima abagusi baro bara bange saidi. We are almost third or fourth ase numbers. Erebu amuire nkoliale kurugo Nairobi. Ariko bwatisiwa ate tutebenga na mwenga oboseneta kuriye kosate betigangende Dagoret North ase simba arenge abagusiba ito bonse bali Nairobi baije barecheste Dagoret North inga na intundo bana gutwale riogi within Nairobi Omari can fight for the community from there aguchakira bono obomo bwito mbwanza go buildinga to outside Gusii to achira amabuna mu Gusii Nairobi to amuire ko bwatse Danstan atenene kirogete in a particular area from there naboko nyoro obomo bolito ko na koligia bwachire ngonya to manage ko bwatakiria we can as well do it outside and beyond okubora utatware kiama buno mu Gusii mheshimiwa nebena na kie chance yeito yoko tubamo nabona bageramba bwate kiama kya podium abandi ntoro alinde kuru ODM kuru Gusii abantu toro bagara boruyamba bwatensi abantu babwate byam ndugo twaro musingi oyo kwikiama no rogo tore dereshida ikiama mate politically byama Kenya ibi tribal oika umuntu gotomane na asoke then yaralie community behind him ikiama ikimanya kwa ye community umusikema tiangi na chetene kiama na ndaka aka community huge hope nga na bwate sigeta gete goche agachaki kiama kaliyo ku UPA but you know I was shocked and surprised to date tachi etiko soka siko na babo geto campaign liye party yeah they were swallowed by Azimio wakapotelea ndani mbama nyanga Azimio elia raire keraro na bwate party yae ODM musyoke kerara alia na bwate kiaye mata karua nale na kwende ponere ibagale go build kelikiaye asoke sika UPA a campaign lia bantu baya tebenga camp ward may epati anenere he never did that akateba tikambe neutral ekara be neutral ekiama kelikia ngusirwe kiarirwe bono ikibwate chi face yani getabwate national face obosio umuntu ogotenari nganje ne treasurer ye party osinje chairman ye party abantu batebanga oh yes olia inyarebe bono ise go pick una bono yo babwate une chairman we party MCA Nyambega umuteneni asegete na muntu na mupiki one chairman so he has allowed to do ntora tabanga ta cover party he has allowed way to go lakini ko build ye party area iko bale ko pick umuntu over the national appeal yeah oyo na ba cover something as a party lakini ta cover a national chairman Ruete Nyamira and then at the same time a party leader Nyalivo or Ruete Nyamira you are reducing that party into a village party, a county party. I know I belong that party. I was, but I don't know right now if I'm still a member. Yeah, UPA timaiti ninje nyeboli meeting. So arafu ekana ariko boli gamali. Omuntu kotaka omonogeri mu Gusii. Agochoro osabwe chora. Tuli gochora ebikoro byao. Ngibagorigeri. Ayuepo kolete community amo like uno nanda basimba na wadi program ya lengengi ya sana igale koros nyomba Gusii na Nyamira bono we confined to this end tuala konya rumuntu mwaona rate benganje timbo at boundary asomo Gusii akale that's where I want to go kuna bono
enginjeria chagete if we can do the same thing like yarama chakire na Nyamira gukora kore bintu iga lakini to we confine to a given electoral area like Nyamira ndete gukorera ekero bwate birangeri bie community like Matiang'i abwate riria ko ndagao genda koreke onya build on that right now angine chapter closed but we no iga we have a long way to go. Ningan to korera sari brevitu biare batindu badi platform nyingi kiara no re gaiga na bdora to kwa na mange asi platform yeze ochibosimo na torobere tierukas omwoli korubonyaho bonya meuru omosocho then honorable Beauttah mbuya asobo semi ubuya tigaba Kenya baigwe libaga yogote bakeri batakeire kokorerwa simba aligenjira yokoreta abagusi bonsi amo muyamano atigangorera sari ebiro bito biachire mwishimiwa ase shooting bat yao yogokora moroberio bono mampikaindi tuna wote ya bantu baitu mbiamono naenda abanyane Ndizi TV asante soko toa platform yogokwa na bantu baitu na ndibu nango te abutambe station yera kine ekaruturanya chi advert tokore biasara na barabwo kire station yego chaka small pakayaba station ikiro monta kwegokeria inoro ramogi chonsi chachagete from somewhere na intu twale gochaka iganga na intu ye na reje ito tonye build omanya no jete ne idea ye nto motigera let's see what we can do omoeri ngelina ki obo mo bwito no Gusii na ubura tokonya gochimotu tuise koba nganyale botere nari kwa mongusa nyale botere nari gokwana kwa mo watoma bamura bamuogerera bamuruta makindi character assassination among stars no Gusii inero our doing na ende tutige wa address ya barai baito asa matanga onya gaba no gosire murigi kendo office gaba na nagi ko yurenga onyonka na wa the problem kose kibagende na wa the problem ngo complain yale kose na eno mo waziri machogu tako ganya ocheko ende public barasa aino mugambi bwate simi yao akira kibagendi akira simba akira nyarebe barangeri mukwane omaerio bali mota eto kora driving injubevis driving school to bwate branch Kisii to bwate branch Kebirigo ne chine kona koigora tole kam tusaidiane na ende aso buya tutasaidiana na tutachenga each other. Tubesano manju muri Ndizi begaro kwa bamana into tingomanda osendu sie kiagara twakwa na mange tonye tangyo torana na leo jokora kana Ekaonti ya Nyamira tusabenya sato bwere no nyujume yakongire tingo gote ina bwite usubwengente kulendere mereria bone tome osuke gochibosio asimiroberio ya kera lituko ina Ndizi TV bonsmusi no twalenge na Beauttah Omanga oyo kabeiro MCA kwi ward ya Bugichora 2013-2017 ninje ngangyo joga nje mobone na nari getikuira na bwa konya Bugichora bado enturwe mapema mbya kintu itokwa na hiyo gochibosio torena to konya Nyamira medana nje gesima ward ngurwalia nje ward ango kwa tore maga yete torena yo sanu majuri to ko rawa ziri tukura lero ina Ndizi TV bonsmusi Jushouta ne producer ito nek bana maliogine chibicha go chire mbia go chira senjira ya bene nenu mbia mone kro kwireli bagali ya bene go tenge na golire Ndizi TV SMS yenu watoma ngwireli bagali ya bene kabena inche litukuli ankyo anda somoroberio bwensakia tuaruburi bya ime ya Ndizi TV ne ro wansumusi bana botamberiane Brighton Makoli. Thank you.